Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аспорт адунеи», ҳастудиаҿы Ҳасида Саӷариаԥҳа. Ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит амчыбжь азы еиҳазҿлымҳара змаз аспорт жәабжьқәа. Џьаргьы ииашәымган. Мшаԥымза 1 азы Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат аҩбатәи ҳатур хыркәшахеит. Уажәазы акомандақәа ҩба-ҩба маҷ мҩаԥыргахьеит. Уи иалҵшәаны аԥхьагылара змоу Аҟәатәи Нарҭи Гәдоуҭатәи Риҵеи Гагреи роуп. Ачемпионат аҿы макьаназы зегьы раасҭа ампылқәа ҭазыршәыз рхыԥхьаӡараҿы дыҟоуп Нарҭ ахәмарҩы Ҭемыр Агрба. Ҩ-маҷк рыла ԥшьымпылк икоманда иазааигеит. Уажәы шәахәаԥш Аҟәатәи Нарҭи Цандрыԥшьтәи Саӡи реиԥылара. Хәажәкыра 31 рзы ашьапылампыл азы ачемпионат аҩбатәи атур мҩаԥысит. Ашьапылампылтә «Динамо» аҟны еиԥылеит Аҟәатәи Нарҭи Цандрыԥшьтәи Саӡи ркомандақәа. Ахәмарра актәи атаим инаркны аинтерес ду аҵан. Акомандақәа ирылдыршеит аиҿагылара ӷәӷәа аарԥшра. Аиԥылара алагамҭазы аԥыжәара змаз Аҟәатәи Нарҭ акәын. Актәи атаим 22-тәи аминуҭ азы Нарҭ ахәмарҩы Ҭемыр Агрба асасцәа рымба ампыл ҭаиршәуеит. Уи алагьы ахәмарра алҵшәа 1:0 ҳәа иааиртуеит. Анаҩс 26-тәи аминуҭ азы акоманда Саӡ амбахьчаҩ Зурик Гогохиа ааха иоуеит. 44-тәи аминуҭ азы Ҭемыр Агрба еиҭах асасцәа рымба ампыл аҭаршәра илиршоит. Актәи атаим ахәмарра иазыԥҵәаз аамҭа анынҵәа ашьҭахь, ашьапылампыласыҩцәа ирзацҵан даҽа 3 минуҭк. Иара убасгьы иазгәаҭатәуп ишмаҷымз ашьапылампыл абзиабаҩцәа рхыԥхьаӡара. Урҭ ргәаанагарала, Цандрыԥшьтәи Саӡ акоманда иҿоу командоуп. Убри аҟнытә агәыӷра ҳамоуп, аԥхьаҟа рхы бзианы иаадырԥшып ҳәа азгәеиҭеит ашьапылампыл абзиабаҩ Ерқан Қәҭарба. Ну, актәи атаим аӡбахә сҳәар, аԥхьа исҭахуп атрибунахь сахьыԥшуа, аҿар, еиҳабацәа, еиҵбацәа зегьы-зегьы иахьеизнагуа даара сгәы иахәоит. Усгьы Аԥсны ҳҭагылазаашьа жәдыруеит, социальный активист иаҳа акымзарак ҳамаӡам, абрахь иахьеизнагуагьы даара угәы иазнарҳартә иауп. Егьыс ихәмаруа аҷкәынцәа ирыдаҳныҳәалар ҳҭахын, Саӡаа раԥхьаӡа нас Аԥсны ачемпионат рҽаладырхәит, егьи рыхәмаршьа бзиоушәа ишцоз, аха нас аҵыхәтәантәи ашықәсқәатәи иҳамоу ачемпионцәа хәыҷык асасцәа рыдкылацәа иақәымшәазар акәхап, амцхә иҭадыршәызшәа избоит, ирыцҳасшьоит, аха уреигәырӷьартә иауп. Уровень шьҭыҵуеит, еизҳауеит, иҟалозар, алшара змоу ҳбизнес уааума, аҳәынҭқарроума, реиҳа ацхыраара арҭар, нас Аԥсны афутбол мацара акәым, егьырҭ аспорт хкқәагьы еизҳар ҳҭахуп. Ибзиан рхы аадырԥшит. Иҵегьы ихәмаруазар акәхап, ус ауп сгәы шаанаго. Шәасҳәара, есымша абас аиааирақәа рго, агәабзиара рыманы раԥхьаҟа дара ишырҭаху аԥсҭазаара роуа, гәамч агәабзиара рыдыскылоит. Ахәмарра аҩбатәи атаим алагамҭа инаркны Саӡ акоманда ахәмарыҩцәа алшара бзиақәа аадырԥшит, аха еиҳа аԥыжәара змаз акоманда урҭ ираԥыргоит. 55-тәи аминуҭ азы Нарҭ ахәмарҩы Ҭемыр Агрба асасцәа рымба еиҭах ампыл ҭаиршәуеит. Минуҭқәак рнаҩс аҩгангьы рыхәмарыҩцәа ишәарҭаз ажәыларақәа ԥырҵон, аха ахәмарра алҵшәа аԥсахра залыршамхеит. Иахьатәи ахәмарраҿы, ахәмарраҟны Нарҭ еиҳа аԥышәара рыман. Саӡаа, нас, ҿыц еизго акомандоуп, ҵыԥх иалалеит сынтәагьы, нас, макьана аҽеизгара иаҿуп, цқьа изымхәмарӡацт, ари аамҭа аҭахуп ашьапылампыл клуб аҟны акоманда ибзианы рхы аадырԥшырц азыҳәан аамҭа аҭахуп. Насгьы атравма ҳәа изымхәмарақәазгьы, ҩыџьа-хҩыкҟа изымхәмарақәаз, асостав аҿы ихәмарыз ҩыџьа-хҩык иаӡамызт зегьы Саӡаа рыҟны. Убри алагьы хәыҷык ирцәыцәгьан. Ишаҳҭахыз дара аҷкәынцәа настрои аара ирымаӡамызт, ари уаанӡа иҳахәмаруаз ахәмаррақәа. Аха, урысшәала уҳәозар, мастерство взяло. ибзианы иҭадыршәит ԥшьымпылк. Ну, макьана ихәмартәуп, ҽа аамҭа ауп, аҩбатәи атаим ҳахәмарлароуп, еиҭа рхы аадырԥшны, нас ианынҵәалак ауп арезультат уи иаҳнарбатәу. Акоманда Асаӡ зынӡа иҿоу командоуп, ҩышықәса роуп иҵуа иаԥҵоуижьҭеи. Макьаназы аус здулатәу маҷым ҳәа азгәеиҭеит акоманда азыҟаҵаҩ хада Али Аншба. У нас команда, молодые команды, пока не готов. Ещё у нас много матч надо играть. Просто счёт, конечно, неприятно. Нужен футболист, если не будет, вот центральный именно у нас проблем был большой. И вратарем тоже сегодня, конечно, большую ошибку делали. Ну, посмотрим в следующем матче, иншаллах. Хорошо будет. Ашьапылампылтә команда Нарҭ еиҳа аԥыжәара амоуп, иахьатәи алҵшәагьы зыбзоуроу уи иоуп ҳәа азгәеиҭоит Нарҭ азыҟаҵаҩ хада Альберт Авџьан. Аха шықәсқәак рнаҩс акоманда Асаӡ ахәмарыҩцәа алҵшәа бзиақәа шаадырԥшуа агәра ганы ҳаҟоуп, иҳәеит иара. Удача на нашей стороне была. Нам повезло. Болельщики поддерживали, спасибо им за это. А что сказать? Ну, результат есть результат. Сегодня мы выиграли, завтра могут они нас обыграть. Мяч круглый, как говорится. 56-тәи аминуҭ азы Нарҭ ахәмарҩы Аксен Чалигаа Асаӡаа рымба ампыл ҭаиршәит. Минуҭқәак рнаҩс Нарҭ ахәмарҩы Гига Бениӡе ампыл аҭаршәра илиршеит. 60-тәи аминуҭ азы акоманда Нарҭ аҿы аԥсахра ҟалеит. Шьабаҭ Логәуа диԥсахуеит Асҳаҭ Аршба. Иара убасгьы 64-тәи аминуҭ азы акоманда Асаӡ аҟны Акаки Званбаиа диԥсахуеит Инал Барцыц. 87-тәи аминуҭ азы Нарҭ ахәмарҩы Алан Ҵәыџьба Асаӡаа рымба ампыл ҭаиршәуеит. Анаҩс хара имгакәа Асҳаҭ Аршбагьы ампыл аҭаршәра илшоит. Убри алагьы ахәмарра аҩбатәи атаим хыркәшахоит 10:0 ҳәа. Ну, как вы видите, результат на табло, забили 10 мячей, все очень довольны, все выложились максимально. Мы настраивались на этот матч, знали, что соперник очень непростой по сравнению с прошлым сезоном, они усилились, и мы, как обычно, заряженные на боевой матч, вышли и сделали своё дело, результат на табло. Мы играли хорошо, подготавливались, в каждой игре подготавливаемся. С соперником, наверное, не знаю, там у них пару игроков отсутствовало, травмы, наверное, за это им что-то помешало. А так они боролись тоже до конца, но мы оказались сильнее. Иара убасгьы иазгәаҭатәуп ачемпионат ишиашоу ицо аефирқәа аинтернет-провайдер система хархәарала ишеиҿкаау атәы. Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат мҩаԥыслоит есымчыбжьа. Ҳара ҳдырраҭараҿы ишәҳардырлоит есымчыбжьатәи атурқәа рыхҳәаа. Адица Саӷариаԥҳа, Гәдиса Ҭарба, Аспорт адунеи. Хәажәкырамза анҵәамҭазы аԥсуа спортсменцәа қәыԥшцәа аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылеит зхы иақәиҭу ақәԥаразы арегионқәа рыбжьара иаарту атурнир аҿы. Уи мҩаԥысит Ставрополь. Иара иалахәын Аԥсни Урыстәылеи ҳаиашьаратә республикақәеи рҟынтә 100-ҩык иреиӷьыз аспортсменцәа. Аԥсны ахаҭарнакцәа араӡын медали, аџьаз медалқәа ԥшьба иргеит. Иазгәаҭатәуп ҳкоманда аилазаара ишалоу Гагреи Пицундеи рҟынтә аспортсменцәа. Аԥсуа спортсменцәа аҿарацәа аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылеит Адыгатәыла имҩаԥысыз зхы иақәиҭу ақәԥаразы аицлабраҿы. Уи еиҿкаан хәажәкырамза анҵәамҭазы. Зынӡа атурнир иалахәын Аԥсны, Адыгатәыла, Ҟарачы-Черкесск, Краснодар уҳәа рҟынтә 146-ҩык аспортсменцәа. Аицлабра аихшьалақәа рыла аԥсуа спортсменцәа ахьтәы медалки араӡны иргеит. 38 кьыла рҿы еиндаҭлоз Даниил Дапуа аԥхьагылара ааирԥшит. 28 кьыла рҿы аҩбатәи аҭыԥ даԥсахеит Абаз Кфетоглы. Аспортсменцәа азыҟарҵоит Размик Алабиан, Мираб Ҳашба, Игорь Бираиа. Иазгәаҭатәуп хыхь зыӡбахә ҳҳәаз аспортсменцәа Урыстәыла зегьтәи атурнир аҿы аҩбатәи аҭыԥқәа ааныркылеит. Иацаҳҵоит ҳапрограмма, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Аинформациатә маҵзура Спутник Аԥсны аҟны апресс-конференциа мҩаԥган. Уи иалахәын Аԥсны еиҿкаау ашьапылампыл абзиабаҩцәа рлига ахада Кьагәа Кәарцхиеи, Лондонынтә ишиашоу ицо аефирала зыҽҳамаздаз Аԥсны Спорт Гроуп адиректор хада Гиви Ҭодуеи. Дара алацәажәеит ашьапылампыл абзиабаҩцәа рлига арҿиаратә процесс. Любительская футбольная лига — это совместный проект Федерации футбола Республики Абхазия с компанией Апсны Спортс Групп. В рамках стратегического развития футбола Республики Абхазия 2025. Любительская футбольная лига — это как раз тот сегмент, в рамках чего мы пытаемся развивать массовость спорта, в частности, футбола в республике. Популяризация и повышение, естественно, интереса к футболу в целом населения. В прошлом году это было 26 команд, В этом году у нас пока 22, но в этом году у нас будет два формата. Это 4+1 с апреля месяца по ноябрь и формат 7+1 с ноября по декабрь-Новый год, может, где-то январь. Мы рассматриваем формирование сборной Республики Абхазия по любительскому футболу, последовательно которая будет уже представлять нашу республику на международных турнирах. Гиви Тодуа иабжьгарала Аԥсны ашьапылампылтә спорт аизырҳаразы иҳаҩсыз ашықәсазы еиҿкаан ашьапылампыл азы абзиабаҩцәа рлига ҳәа азгәеиҭеит алига ахадара зызуа Кьагәа Кәарцхиа. В этом году мы уже разделили чемпионат на две лиги, премьер-лигу и первую лигу. И у нас сейчас получается в премьер-лиге 12 команд, а в первой лиге 10. У нас все районы задействованы. У нас, к сожалению, Очамчирский район в этом году не выставил команду. А так у нас есть команды из Бзыби, из Гагры, команды есть из Гудауты. Сухумских команд очень много. У нас даже российская военная база есть команда. Первая игра будет, кстати, новые команды. Это «Легион» и футбольный клуб «Леон». В 4 часа открывают ЛФЛ 2022. Система проводится в два круга. Каждая команда играет с каждой по два раза. И по итогам сезона, кто займет первое место, у нас в этом году призовой фонд увеличился, 70 тысяч рублей первой команде. По итогам двух кругов это получится, у каждой команды будет 22 игры, получается. Зынӡа ари алига иалахәын 26 команд. Ачемпионат мҩаԥысит еикәшарак ала, уи алыҵшәа бзиан. Иалахәыз зегьы иазгәарҭеит ачемпионат аҩаӡара ҳаракы аман ишымҩаԥгаз, иҳәеит алига ахада Кьагәа Кәарцхиа. Иара убасгьы иазгәаҭатәуп имҩаԥгаз ахәмаррақәа зегьы аYouTube канал аҿы ишҭагылоу атәы. Уи ахәмарра лабҿаба изымбаз ирылшоит уи аканал аҿы ахәаԥшра. Адица Саӷариаԥҳа, Арина Гәхааԥҳа, «Аспорт адунеи». Шорена Гәниаԥҳа актәи аҭыԥ аанылкылеит аҵаақәшьқьраразы аҭыԥҳацәа рыбжьара Липецк имҩаԥысыз атурнир аҿы. Аспортсменка қәыԥш дықәгылеит апрограмма ҿыц ала. Шорена Тамбовтәи аҵаақәшьқьраратә федерациа ахьӡала дықәгылеит атурнир аҿы. Лара араҟа аҽазыҟаҵара дахысуеит. Хәажәкырамза 23 инаркны 28-нӡа Ессентуки имҩаԥысыз абокс азы иаарту атурнир аҟны аԥсуа спортсменцәа актәи аҭыԥқәа 10-и аҩбатәиқәа ҩбеи рыман ихынҳәит. Аицлабра еизнагеит Ростов, Ҟабарда-Балҟариа, Ҟарачы-Черкесск, Урыстәыла, Краснодар, Даӷьсҭан, Чачантәыла, Ингәыштәыла, Воронеж, Аԥсны уҳәа рҟынтә иреиӷьыз абоксиорцәа. Аҟәатәи ахәыҷтәы қәыԥштә шьапылампылтә команда «Динамо» Шәача ашьапылампылтә турнир «Кубок будущих легенд» иачемпионцәахеит. Зынӡа фыхәмаррак мҩаԥыргеит, дара зегьы рҿы аиааира ргеит. Иааидкыланы атурнир рҽаладырхәит ақәыԥшцәа ркомандақәа 13. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан Аԥснытәи акомандақәагьы. Ажәабжь иацылҵоит Адица Саӷариаԥҳа. Хәажәкырамза 19-рзы Шәача имҩаԥысит ашьапылампылтә турнир «Кубок будущих легенд». Уи иалахәын бжь командак. Урҭ рхыԥхьаӡараҟны иҟан Аԥснытәи акомандақәа хәба, Очамчыратәи «Ерцахә», Аҟәатәи «Динамо» акомандақәа ԥшьба. Дара қәрала 2010, 2011, 2014-тәи ашықәсқәа ирыҵаркуа ашьапылампыл асыҩцәа ракәын. Аицлабра мҩаԥысуан аикәшаратә система ахархәарала. Аԥснытәи ашьапылампылтә команда «Динамо» азыҟаҵаҩ хада Аслан Багаҭелиа иажәақәа рыла, сынтәа ҩышықәсоуп акоманда «Динамо» зыҟаҵаҩыс дамоуижьҭеи. Иазгәаҭатәуп иара ишеилаигӡо ҩ-уск: азыҟаҵаҩи, насгьы ашьапылампылтә команда «Динамо» ахәмарҩи иуси. Атурнир аҿы акоманда ахәмарҩцәа зегьы рхы бзианы иаадырԥшит ҳәа азгәеиҭоит азыҟаҵаҩ Аслан Багаҭелиа. Ҩышықәса ирҭагӡаны хынтә ҳцахьеит абри атурнир ахь ҳахьцаз абыржәы. Аԥшьбатәи аҭыԥ ҳгахьеит знык, ахԥатәи, абыржәы ҳахьцаз актәи аҭыԥ ҳгеит. Аҩбатәи аҭыԥ «Знамя труда», Орехово-Зуево ҳәа акоманда ыҟан. Акоманда убырҭ роуп ҳазцасуаз. И ахԥатәи аҭыԥ акоманда «Толя о футболе» ҳәа Москвантәи акоманда ахԥатәи аҭыԥ аннакылеит. Атурнир агәыԥтә етап аихшьаалақәа рыла, қәрала 2011 шықәса иаҵанакуа «Динамо» ахәмарҩцәа аԥшьбатәи аҭыԥ иаԥсахеит, 2014 шықәса иаҵанакуа ахԥатәи аҭыԥ. Афиналтә хәмарраҿы еиԥылеит Аҟәатәи Динамои Шәачатәи Медики ркомандақәа. Урҭ қәрала 2010 шықәса иаҵанакуаз ракәын. Зегь зыӡбоз аиԥылараҿы ҳкоманда 5-2 ҳәа аԥшәмацәа ираԥыргоит. Убри алагьы Аҟәатәи Динамо иаарласны атурнир иачемпионцәахоит. Иазгәаҭатәуп, дара ф-командак иахьрыцхәмарыз зехьынџьара аиааира ргеит. Аицлабра аихшьаалақәа рыла иреиӷьу амбахьчаҩ ҳәа далкаахеит Дмитри Аргәын, иреиӷьу ахьчаҩбжа Владислав Леиба, иреиӷьу ажәылаҩ Аслан Какәбаа, иреиӷьу ахәмарҩы Назар Смыр. Иара убасгьы қәрала 2011 шықәса иаҵанакуа акоманда иреиӷьу ахәмарҩы ҳәа далкаахеит Сандро Ашәба, иреиӷьу ахьчаҩ ҳәа дрыԥхьаӡеит Уаҳсиҭ Гәажәба. Ҳара даара иҳгәаԥхеит ҳахьыҟаз, ҳара даара ҳаиаарц ҳҭахын, ҳара иаҳа ҳаӷәӷәан дара раасҭа, сара хымпылк ҭасыршәит. Иҳәатәуп, Динамо азыҟаҵаҩ хада Аслан Багаҭелиа Шәача имҩаԥысыз ашьапылампыл турнир аҿы иреиӷьу азыҟаҵаҩ ҳәа дшалкаахаз. Уажәазы аҽазыҟаҵарақәа есыҽны имҩаԥыргоит асааҭ 17 рзы ашьапылампылтә дәы Динамо аҿы. Есыҽны аҽазыҟаҵарақәа ҳаҿуп, ҳшаҿыз еиԥш, асааҭ 5 рзы ахәыҷқәа зегьы атренировкақәа рышҟа инеиуеит, аха имааигәагьы рацәоуп абри ашкол аҩбатәи асменаҿы иҟоу ахәыҷқәа, аха урҭ хәыҷык иагхан иаауеит, акагьы раҳҳәаӡом, атренировкахь рҽырҟаҵоит ианрылшо. Зегьы иргәаԥханы иныҟәоит, ибзиангьы рхы аадырԥшуеит. Иааиуа мшаԥымза ашьапылампыл азы Аԥсны аԥхьахә агаразы аицлабра рҽаладырхәраны иҟоуп. Анапылампыл азы Гәдоуҭатәи аҭыԥҳацәа ркоманда актәи аҭыԥ ааннакылеит Асовет Еидгыла афицер, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран Александра Наӡаӡе лгәалашәара иазкыз есышықәсатәи атурнир аҿы. Уи рҽаладырхәит Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә ԥшь-командак. Иҳаҩсуа амчыбжь азы Аԥсны акарате афедерациа аспортсменцәа рхаладырхәит каратэ азы Кавказ ахраҿа захьӡыз Урыстәыла зегьтәи атурнир. Араҟа 80 шықәса зхыҵуа рыбжьара актәи аҭыԥ ааникылеит Ернест Сахариан. Аспортсмен дазыҟаиҵоит Аԥсны акарате Фудокан аклуб ахада Сергеи Демианов. 10-11 шықәса зхыҵуа рыбжьара еиндаҭлоз Галтәи акаратист Дмитри Шаматава ахԥатәи аҭыԥ даԥсахеит. Ашахмат асҩцәа қәыԥшцәа Нестор Багаҭелиеи Сарида Лакәатаԥҳаи еихьӡара бзиала иқәгылеит ашахмат азы Краснодар аԥхьахә агаразы аицлабраҿы. Уи мҩаԥысит Анапа. Ҳара ҳаспортсменцәа Шәача ахьӡала иқәгылеит. 13 шықәса зхыҵуаз рҟынӡа иқәгылоз Нестор Багаҭелиа ахәбатәи аҭыԥ иҽаԥсеитәит. 17 шықәса зхыҵуа аҭыԥҳацәа ахьеицлабоз Сарида Лакәатаԥҳа аҩбатәи аҭыԥ аанылкылеит. Иара убасгьы атурнир аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит иццакны ахәмарразы аицлабра. Араҟа ҳшахмат асыҩцәа рыҩыџьагь ахԥатәи аҭыԥқәа ааныркылеит. Сарида Лакәатаԥҳа аҩбатәи аҭыԥ лгоит ашахмат композициа аиндаҭлараҿы. Хәажәкыра 28 рзы, 65 шықәса лхыҵит Аԥсны аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы аспорт аҟәша аиҳабы, ҳаҭыр зқәу аспорт азҟаза Жана Занҭариаԥҳа. 40 шықәса инеиԥынкыланы Аԥсны аспорт аҩаӡара ашьҭыхреи аӡыргареи рыҟны злагала рацәоу Жана Занҭариаԥҳа илазкуп уажәы ишәыдаагало ианиҵахо анҵамҭа. 40 шықәса инеиԥынкыланы аҳәынҭқарратә спорт еилак амаҵ азызуа Жана Занҭариаԥҳа аспорт ахь лнеира ахатә ҭоурых амоуп. Тамшьтәи абжьаратә школ данҭаз дышқәыԥшыз аспорт агәыбылра лкит, усҟантәи аамҭазы ашколқәа рҿы абаҩрҵәыра урокқәа ирҭаауан. Уи хықәкыс иамаз иреиӷьу аҿар алԥшааны, еиуеиԥшым аспорт хкқәа рахь ааԥхьара рыҭара акәын. Атлетика лас азы еицырдыруа азыҟаҵаҩ Борис Киу Тамшь ақыҭа данаҭаа, аҟазара злаз ҳәа иаликааз дыруаӡәкхеит Жана Занҭариаԥҳа. Зқәыԥшра иҭагылаз аҭыԥҳа атлетика лас азы лҽазыҟалҵо далагеит. Иури Владимир-иԥа Бараҭелиа дҳаман аԥхьаӡа, нас иашьа Иури, Владимир Иури-иԥа, убырҭ зегь раԥхьа гәыбылра сзыркыз убырҭ аишьцәа роуп. Сазыҟаҵаҩ Борис Сардион-иԥа Киу даннеиз, ибылшозар, иҳәеит, мчыбжьык иххын, бара бзыҳәан мацара Очамчыра саауеит, иҳәеит, базыҟасҵоит, иҳәеит. Саби сани ашкол аҿы аус руан, рҵаҩцәан, мчыбжьык иххын, Очамчыраҟа сцон, азыҟаҵара азыҳәан, абас абри ҳаҿын, абас ҩышықәса, хышықәса раахыс. Сара адунеихаан исхашҭӡом, папа, ҽнак ҳазыҟаҵаҩ диазҵаауеит, абри угәы шԥаанаго, ирылҵуеи? Қырҭтәыла дачемпионхаз дҟасҵоит, нас лара лоуп, сара убри дҟасҵоит, иҳәеит убыс. Егьи лара илыбзоуроуп, нас наҟ-наҟ, иҳәеит. Нас усҟан аинститут саналгагьы, нас ҭаацәара срыланагалеит, нас икасыжьит, иашоуп, аинститут ашьҭахь. Наше знакомство произошло приблизительно, наверное, лет 40-45 тому назад, когда она ещё занималась лёгкой атлетикой. Это было в Очамчирах на стадионе. Тогда я играл за Очамчирский Амирани. Вот с тех пор с Жанной Джотовной мы стали и близкими друзьями, не только как люди, которые работали вместе в одном комитете, но и очень близко мы дружим семьями. Она, с первых же слов хочу сказать, что человек друг, который никогда не подведёт. Даже могу сказать, что как мужчина в любой момент может стать рядом с тобой. Хара имгакәангьы Жана Занҭариа-ԥҳа атлетика лас азы Аԥсни Қырҭтәылеи еизгоу ркомандақәа рыхьӡала дықәгыло далагеит. Есымшааира Аԥсны аҩбатәи ҭыԥ аҿы ҳгылан. Қәҭешь, Баҭымгьы ааӷәӷәан, аха урҭ ҳа ҳашьҭахь иҟан. Есымша арҭ ргәы ԥнаҵәазар акәхап, шықәсык зны на чемпионат Грузии ҳәа сааит, ҳа ҳнеизар, нас ақарҭ дырԥшааит, лыжәлоуп Мясоедова. Дабатәи, стренергьы џьеишьеит, дабаҟаз ари аспортсмен, дара дрымаӡамызт, дааганы Қырҭтәыла дындырхеит, Кисловодскынтәи, уаҳагьы дҳамбаӡеит убри ашықәсада, лара дысиааит, иашоуп, лара дысиааит убысҟан, лара актәи аҭыԥ аанылкылеит, сара аҩбатәи аҭыԥ аанызкылеит. Котик Шамба ҳәа дҳаман, рыцҳа, иԥсҭазаара далҵхьеит ус дышҿаз. Рита Иунусба даҟан, еизгоу команда далан, Ламара Аргәынԥҳа дҳаман, еизгоу команда, аӡӷабцәа Кантариа Зоиа ҳәа дҳаман, еизгоу команда далан, убыс ирацәаҩны, нас убри акоманда, исҳәарц исҭаху, аԥсуаа ҳрацәан. Аспортсменка 800, 1503 километрак адистанциақәа рыҟны деиԥхныҩлон, еснагь аԥхьагылара аалырԥшуан. Иаарласынгьы Аԥсни Қырҭтәылеи дырчемпионхоит. 1173 шықәсазы Киев Асовет Еидгыла зегьтәи ачемпионат аҟны лрекорд ҿыц шьақәлыргылеит. Усҟан лара 800 метра аҩраҟны 2 минуҭки 18 секундеи алҵшәа аалырԥшит. Иҳәатәуп ари алҵшәа иахьа уажәраанӡагьы аӡәгьы аихтра шилымшац. Сара срекорд основной 2 минуҭки 21 секунд исиуан, нас есымша ушьҭа ачемпионат, Қырҭтәыла саниуаз, егьыз Аԥсынра убыс сыҟан. Убри знызаҵәык убысҟан. Ус исхы ибамха ҟанаҵеит рҳәоит, исхыччан ирҳәоит. Убри даара сгәаҿы иаанхеит, 73 шықәса азыҳәан, 10-тәи класс аҿы стәан убысҟан. Тамшьтәи абжьаратә школ ибзиан даналга ашьҭахь, дҭалоит Аҟәатәи аҳәынҭқарратә институт абаҩрцәыра ааӡаратә факультет. Аспортсменка аҵара анылҵозгьы дықәгылон Асовет Еидгыла ачемпионатқәеи аспорттә еилазаара «Динамо» аицлабрақәеи рҟны. Лҵара анхлыркәша ашьҭахь Жана Занҭариа-ԥҳа абаҩрцәыра азыҟаҵаҩыс аусура далагоит Тамшьтәи ашкол аҿы. Усҟан 21 шықәса зхыҵуаз арҵаҩы илыллыршеит аҭыԥантәи аҿар рзы амҵәышәымпыл асырҭа «Дәы» аиҿкаара. Шықәсыктәи аусура ашьҭахь ааԥхьара лырҭоит Аҟәатәи 10-тәи ашкол ахь абаҩрцәыра азыҟаҵаҩс. Аҟазареи аԥышәа бзиа змаз Жана Џьота-иԥҳа дгәеиҭеит ареспубликатә спорт еилакы аиҳабы Валери Лагәуа. Иара напхгара зиҭоз аилакахь еиуеиԥшым аспорт хкқәа рзы инструкторс аусура ааԥхьара лиҭоит. Рома Бжалава, Александр Муркис, Амант, убырҭ аус руан кырӡа. Усҟаны 45 спорт хкқәа ыҟан аспорт комитет аҿы, ҩыџьа инструкторцәа ҳакәын иҟаз. Петиа Гаспариан ҳәа даҟан, Аҟәатәи аҷкәын, сареи, 24 хк ҳамоуп, специалистцәа ԥшьҩык ҳауп. Усҟан 45 ыҟан, ҩыџьа реинаҳша, нас убысҟан абри спортивные игры снапаҿы иҟан, плаваниагьы убысшәа, егьырҭ ани аҷкәын, егьырҭ нас бокс, борбақәагьы. Усҟан асчиотқәа ҳаман, спорт комитет СССР асчиот ҳаман, спорт комитет Грузии, аԥарақәа нас устәи иаарышьҭқәоз, ҳара ҳасчиот, валютный счиот ҳаман, спецсчиот ҳаман. Чемпионат СССР шәҭахума, чемпионат Грузии шәҭахума? Иаамҩаԥаҳамгоз ҳәа акы ыҟаӡамызт. 10 шықәса нас СССР ахаан аус зуит абра. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Жана Занҭариа-ԥҳа аус луан Гәдоуҭатәи аспорт еилакаҿы. Усҟан лара адгылара рылҭон араҟа аус зуаз азыҟаҵаҩцәа. Ахәыҷтәы қәыԥштә спортшкол аҿы атлетика ласи ашьапылампыли рырҿиаразы аиҿкааратә усурақәа мҩаԥылгон. Валери Андреи-иԥа Логәуа, Барцыц Валери Чынчорович, Зинон Несторович, Ҭаркел, Амант, зегьы-зегьы абас аус еицаҳауан зегьы убра. Гагранаҭ адырцәы, ашьҭахь абри декабр егьи ҳшықәын, команда ҳашьҭит Новороссийск. Ну, ақырҭцәа хагаханы аҿаасҭа аҩра иалагеит, ну, по какому праву, мол, аибашьра цоит, ҳара ҳкоманда футбольная Новороссийск ицеит. Убри, нас, убри гәахәа дурас иҳаман. 1994 шықәсазы Жана Џьота-иԥҳа Аԥсны аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы аспорт аҟәша еиҳабыс дҟалоит. Убри ашықәс инаркны иахьа уажәраанӡа лара ари аҭыԥ аанылкылоит. Аԥсны амҵәышәымпыл аҿиараҿы аспорт аҟәша еиҳабы имаҷымкәа аусурақәа еиҿылкаауан. Усҟан амҵәышәымпыл азы Аԥснытәи еизгоу акоманда Урыстәыла Аладатәи ачемпионат аҿы аҽалархәразы алшара роуеит. Жана Занҭариаԥҳа еснагь Аԥснытәи акоманда напхгара азылуан. Ҳара хәыҷык ҳфедерациа еилаҳаит, еилаҳан, ачемпионат краагьы ҳхы алаҳархәӡомызт. Нас уажәы иара аҷкәын хазына дҳамоуп, Агәмаа аҷкәын, убригьы афедерациа дахагылеит. Сара ус сҳәоит, абри абаскетбол иақәуп. Сынтәа чемпионат край ахь ҳаиасит. Ԥшь-командак ҳарԥылеит, рыԥшьбагьы аиааира ҳгеит. Темрюк команда ҳацхәмаруеит. Аиԥылара цон ҳаиҟараны, очкок ҳариааит. Ҳтәылаҟны абаҩрҵәыреи аспорти рырҿиараҿы Аԥсны Ахада иусԥҟала, ԥхынҷкәынмза 27 рзы 2013 шықәсазы Жана Занҭариаԥҳа Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти зҽаԥсазтәыз аусзуҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ланаршьеит. Ну, с её опытом можно было бы, например, давно какие-то предложения в отношении закона о спорте, потому что она видела, как работалось в советское время. В Абхазии было в советское время 36 видов. А это надо было, наверное, всё организовать, это, наверное, было всё поставить на такие рельсы, чтобы это всё работало. Вот в этом плане Жанна Джотовна могла бы многое чего из того времени внести. Это было бы не в ущерб сегодняшнему спорту или откат назад, а наоборот, мне кажется, из тех времён тоже надо было бы те полезные вещи, те полезные это взять и перенести в это. Вот в этом плане она многое чего могла бы подсказать, потому что она со многими председателями работала. Это люди были уважаемые, и у них она училась. И видно, вот это её учёба и с ними работая, она приобрела очень большой опыт. И вот в этом плане можно было бы с ней почаще говорить. Ҳазҭоу амзазы Жана Занҭариаԥҳа акыр шықәсатәи лусуреи лпрофессионализми рзы Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ланашьан. Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа ҳазҭоу ашықәс хәажәкырамза 28 рзы атәылахьчара аминистрра ахьӡала Жана Занҭариаԥҳа аҭынчра адгыларазы амедаль ланеишьеит. Абри аӡсартә абассеин анаҳзыҟамҵа, ҳастадион аҿы, стадион ҳамоуп, ихьыҩуа адорожкақәа ҳәа иҟоуп, убырҭ ҳамаӡам. Ҳара иаҳтәу ҳамаӡам аспорткомплекс, многопрофильный спортивный комплекс, убри ҳмоурда ԥсыхәа ҳамаӡам. Зыԥсҭазаара зегьы аспорт иадызҳәалаз, ҳаҭыр зқәу аспорт азҟаза, аԥхьаҟагьы ҳтәыла аԥеиԥш иахәаша ҳаспортсменцәа аӡы рызго аусурақәа рымҩаԥгара дазыхиоуп. Мшаԥымза 3 рзы Аҟәа имҩаԥысуеит «Зқьшьаҿа аԥсҭазаарахь» захьӡу акциа. Уи адунеи зегьы агәабзиара амш иазкуп. Амҽыша асааҭ 10 рзы Аҟәа Гәыма аҭыԥ аҟны еиқәшәоит акциа зҽалазырхәырц зҭаху зегьы. Дара рмаршрут изларбо ала, Иашьҭхәа ақыҭа иалсуеит. Ари акциа еицеиҿыркаауеит Аԥсны аҳәынҭқарратә университети Аҟәа ақалақь ахадареи, иара убасгьы ари акциа адгылара арҭоит агәабзиарахьчареи аспорт еилакқәеи. Иахьазы абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан ҳдырраҭара. Абзиараз, шәыԥсшьара мшқәа, агәалаҟазаара бзиа ацзааит. Иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.